Пирӗн телерадиокомпани Русфондпа пуҫарнӑ акцие малалла тӑсать. Паян эпир куракансене Шупашкар районӗнчи Явӑшра пурӑнакан 13 ҫулти Женя Югина пулӑшма ыйтатпӑр. Арҫын ачан йывӑр чире пула вырӑнпа выртать. Ӑна утма пуҫлама ятарлӑ хаклӑ йышши хатӗр кирлӗ. Ҫичӗ ҫулччен Женя сывӑ ача пулнӑ. Вӑл гимнастикӑна, каратэне кӑмӑлланӑ. Пӗрремӗш класа кайма хатӗрленнӗ. Уйрӑмах вӑл выльӑхсемпе выляма юрататчӗ. Чӑхсене хӑваласа чупатчӗ. Ҫак чирличчен тоже каникул вӑхӑтӗнче пирӗн патра пурӑнчӗҫ, хӗллехи каникул вӑхӑтӗнче. Эп хам школ-интернатра ӗҫлетӗп. Хамӑр пата елкӑна илсе карӑм. Пирӗн патра елкӑра ачасемпе савӑнчӗ, вылярӗ, ташлать. Хӑйӗн ҫиччӗмӗш ҫуралнӑ кунӗ умӗн Женя пыршӑ инфекцине ҫаклатнӑ. Ҫак амак вара аталанакан организма ҫапса хуҫнӑ. Малтан шалти органсем шыҫнӑ, ун хыҫҫӑн пуҫ мимийӗ. Пӗр вӑхӑт арҫын ача тӑнсӑр выртнӑ. Кӗҫех тата тепӗр инкек. Умлӑ-хыҫлӑ виҫӗ хут пуҫне юн кайнӑ. Женьӑна пулӑшас тесе амӑшӗ пӗтӗм вӑйран тӑрӑшать. Ҫиччӗмӗш ҫул ӗнтӗ ҫемье чире хирӗҫ кӗрешет. Амӑшӗ питӗ тӑрӑшать. Амӑшӗ тӑрӑшман пулсан ҫакӑн пек ҫитӗнӳсем пулмастчӗҫ ун. Амӑшӗ пӗр уйрӑлмасӑр ҫӗрӗн-каҫӑн, хӗлӗн-ҫӑвӗн пӗрмаях ун умӗнче, пӗрмаях унпа юнашар. Женя калаҫаймасть. Амӑшӗ пулӑшнипе ҫеҫ сӑмахсене тетрадьре ҫыраять. Ҫапла эпир вӑл вулама юратнине ӑнлантӑмӑр. Кун пек йывӑр чирлӗ ҫынсем выртаҫҫӗ кӑна. Женя вара парӑнасшӑн мар. Хӑйӗн ҫирӗп кӑмӑлне пула вӑл амӑшӗпе куллен вӗренет, вулать, математикӑпа хӑнӑхтарусем тӑвать. Нумаях пулмасть акӑлчан чӗлхине вӗренме пуҫланӑ. Экзаменсене вара шкулта тытать. Халь те вӑл аталанать, вулама юратать, телевизор пӑхма юратать, мультиксем, мультиксене халь пӗчӗк ачасен мультикӗсене мар, пысӑкрах ҫынсен мультикӗсем пӑхать, киносам та пӑхать. Шел пулин те ҫулталӑка яхӑн вырӑнпа выртнӑран Женьӑн шӑммисем тӗпренме пуҫланӑ. Арҫын ача пӗр операци тӳссе ирттернӗ тата темиҫе тумалла. Утма пуҫлатӑр тесе ятарлӑ хатӗр кирлӗ. Вӑл куҫса ҫӳреме тата кӗлеткине ҫирӗплетме май парӗ. Ку хатӗр ӗмӗрлӗхе пулӗ. Сиплев хакӗ 216 пин те 566 тенкӗ. Русфонд.ру сайт вулаканӗсем 100 пин те 566 тенкӗ пуҫтарӗҫ. Донор тепӗр 100 пин парӗ. 16 пин тенкӗ ҫитмест. Женьӑна пулӑшас тесен алпилӗк хӗрӗх номер ҫине «Дети» сӑмах ҫырса ярӑр. Пӗр СМС хакӗ 75 тенкӗ. Айфон тата Android йышши телефон хуҫисем ятарлӑ хушӑм урлӑ укҫа куҫарма пултараҫҫӗ. Тӗплӗнрех Русфонд сайтӗнче вуласа пӗлме пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Наталья Егорова, Вадим Владимиров.